Hola, hoy es el último día de Iguana Watch Week y hoy vamos a cerrar esta semana con Victorinox Inox Traveler. Es una de las últimas novedades que lanzó la marca, así que vamos a verlo. Esta edición está apadrinada por Jesús Calleja, uno de los aventureros más importantes de España. El reloj, pues la caja la tenemos de 43 milímetros, es bastante masivo y bastante grueso. Al ser una edición limitada, en la parte de atrás podemos encontrar el número que nos toca de los 100 que hay en el mundo. Lo que me fascina de la colección Victorinox Inox es que todos los relojes pasan por más de 100 pruebas de resistencia. Por ejemplo, una de ellas es que someten un reloj a un cambio de temperaturas de entre 51 bajo cero hasta 70 grados Celsius, o que un tanque de 64 toneladas pase por encima de un reloj. ¿A que sí que es impresionante? Como hemos dicho, el reloj es bastante masivo, pero en la muñeca, incluso en la mía, yo lo noto bastante cómodo, que se nota el peso, pero tampoco es algo exagerado. El reloj incluye una navaja suiza de color azul que va a juego con la esfera del reloj y un protector o bumper adicional. Muchas gracias por estar con nosotros. Con esto cerramos Iguana Watch Week. Recordad que en nuestra página web podéis encontrar las últimas promociones que tenemos. Aparte de esto, queremos comentaros que Victorinox en breve va a lanzar una novedad. Así que para no perder ninguna noticia, os recomendamos suscribirse a nuestras redes sociales y nos vemos ahí. Adiós.